My name is Zach Orji, and I'd like to encourage you to watch quality Nollywood movies on Sonny Richie Nolly TV. My name is Frederick. My name is Yul Edochie. Go and subscribe to Sonny Richie Nolly TV. Women can lie. What's going on here? Oga? I asked you a question. What's going on here? And who's this girl? Good morning, sir. And what is a girl who's supposed to be in school doing in my house? Andrew! Oga, na Cassie she follow. You say wetin? Na you she follow now. Oga, I no know her. Oh. I no know her from Adam. Ah, mommy, mommy, you dey deny me now. You dey mad? Me, your mommy? Cassie. So I asked you to go get me bananas. Instead, you drove down to your village to bring your child to my house without my consent? Oga, I no drove down to my village. Na the place where you send me message, na I for take see am. Na there this girl from dey follow me. I no know her before. Ah, Cassie, why you dey deny this precious child wey God don give you? Why you dey deny this pikin? See the nose, see your nose. Na the same. Why you dey deny this thing? I no dey like this kind thing. I no know am. I no know this pikin from Adam, Oga. This girl don dey follow me since. I no know am. I no know as e take enter motor take reach here. Young girl, are you not supposed to be in school now? Bam. Na the school I dey go. As my mama never pay my school fees, I say make I come tell her say they don pursue me for school. Eliza! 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 Tell my oga the truth, make dem no sack me, Eliza, Eliza. You even know her name? Oga, no, na she tell me. Na she tell me her name. Na she. Na she. Oh, hey, Joe, oh. Cassie, Cassie, no dey deny this girl. No dey deny this girl. I no know am. That's enough. I no know. Where's the stuff I asked you to get? Where is it? Oga, I no see the person. Oga, the person wey I wan buy the thing from, e no dey. E no dey. It's all right. Yes, sir. Meanwhile, I don't want to see this child in my compound. Okay, sir. Find a place to keep her. No problem, sir. Else! Else wetin? Else wetin? My mama house, you dey command me. Oh. Na me, na my mama be this o. Na she be the only person wey I get. If you talk anyhow, I go fight for am o. The more you dey talk, you wan sack me. You wan sack me. Oga, no, no. Oga, no, no. Oga, no, no. Oga, no, no. No dey intimidate my mama. Oga, no vex. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Na the thing wey I carry for motor, wey I no know, na be this. I no know. I'm sorry, sir. I'm sorry. Oh God. I no dey. Babe, is there a problem? Good morning, ma. Good morning, ma. Eliza brought in her child into our house without informing me first. Mama, mama. Eliza. Yes, ma. Take her out of here. Yes, sir. Yes, ma. Thank you, ma. Thank you, ma. It's the gods for me. Why would Cassie be denying her own daughter before me? Why? I can't say for sure. Maybe she doesn't want to talk about her past. A lot of girls don't like their past coming into their future. I'm not going to take that in this house. Did you see the way she talked to me? You see, if you make me lose my work, if you make me lose my work, I no go forgive you. I no go ever forgive you this. Calm down now. Calm down. Which one say make I calm down? Who you dey tell be your mate? How I take be your mama? When I take be your mama? When I take born you? How I take be your mama? For now, na you be my mama, so accept am. Who be your mommy? As you dey talk, you still dey call me your mommy. No dey shout. See, see, make you accept this thing o. Make you accept this. Make everybody just settle down. I even think say you be dey play before when you dey talk say no be you be my mommy. No be my mommy, no be you born me. I be your mommy. So if you see your mama, you no go know am. Now you see me like this, small pikin like me, now you dey come say I be your mommy. If I lose this my work, if I lose my work, I no go forgive you. Go make people gather here now. Come on, dey go upstairs. Ma go keep you for my room now. Make you dey there dey cool up. Me, I wan stay for your room o. Nego. If I hear mommy for your mouth again, I go hit you gun o. You come back here. If I say, if I say, me take dey play. E be like say you dey use me take dey play. Wetin again? Wetin again now? Oh! Oh! I dey warn you. Hold this gate. Lock this gate. I dey tell you. Never, never you in your life. Never you open this gate for that small witch. You want me lose my job? I go kill you, kill that pikin. I go kill una two. See as you dey deny your pikin. Eh? Cassie, this one you don do me this one. Cassie, na you do this one for me. So you don born pikin. You come open mouth dey tell me say you be virgin. Hi! Cassie, I feel like crying for you. I feel make I cry for you. In fact, make I dey cry for you. Ah! Eh? Eh? Chai! Why girls dey behave like this now? Why girls dey behave like this? Cassie open mouth tell me say I be virgin. Na the same Cassie now, na him small pikin come here dey tell her say, "Mommy, mommy, mommy." Oh, this life no balance. This life no balance at all. Hi, nothing wey aboki no go see for gate. Ah, nothing. Sir! I dey come! Hey! Who be that? Wetin you dey do here again now? This girl, you go put me for trouble o. Eh? Which kind problem be this now? Eh? Shebi I don tell you make you go sell your market. Eh, I don go. E get one oga wey I go see for here. I go give am medicine. So I say make I branch come see you. You know say if I dey see you like this, my body dey sweet me. You see that your body? Make e no dey sweet you. Make e no dey sweet you at all. Andrew. I don dey warn you. You wan pursue me for the work? Andrew, why you dey behave like this now? You know say I love you. Eh? You know say I. Come, come on. Jesus, this girl. I call the go. Come on, tell. Andrew, you dey pursue me? You wan put me for trouble with this girl. No be trouble, na because of this small abo wey you dey give me. Now you don dey love me. No dey love me. No dey love me. Andrew, you dey talk say make I no dey love you. Sir, oga dey come. You see, my oga dey call me now. Get out, get out, come out here. This girl dey put me for trouble now. Eh? Sir. Tell me, where your people dey? Where they dey? I wan carry you, carry you go back. I no wan go back. You say wetin? No make me vex for you o. If because of you, my oga pursue me for this place, I go injure you. I no go forgive you. I dey tell you this thing o. No, I dey hungry. I wan chop. You want wetin? You say wetin? I wan chop. You wan chop? Ma no press your neck. Ma no press your neck. You chop food. You dey chop food. Go chop. No be only food you know. You wan chop food for this house. For this house. Witchcraft. You wan come pursue me for work? We will see. No problem. No problem. Na me and you for inside this room. I no go on fan, I no go on anything. Heat go kill you for this place. You see am? Mommy, I want to. I say, mommy, mommy, I go kill you. No, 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 no. I go bite you. I go bite you. Na me, na the doctor, na no be try dey talk. Me na. Oh, you see they call me mommy, who I offend? The only woman wey dey my village wey dey vex for me before I come for there, I be buy for something. I no know say the old woman spirit follow me reach here. Wetin I do una now? Wetin I do una? I settle village people before I reach here. Why una come still follow me come town? Oh! Oh! Onye kotere ọgọdọ ya ga-ekotere ya o. Oh! Onye ara apụkwana na night mile, Jesus. Oh! Mommy, sorry. Ah! Mommy, sorry. Cassie, Cassie, wait, wait, wait. Why this no dey fit talk true for this una life? Why be say this una gender no dey fit talk true for this life? Wetin I do you? Wetin I do you? See, I don dey beg you make you give me this thing. Give me this thing. Since when we dey this compound, I dey beg you give me this thing, you no gree. Now you dey tell me say you be virgin. Wetin child come dey do for your side now? Tell me. The only thing wey happen for your life na make you carry pikin enter this house. Why you like this now? You dey mad? Shey you don craze? The next time wey you go hit me, wey you go touch here again, I go injure you. I go press your own. Be like say una no get elder for una village, abi? Una no get elder. You don kolo. I dey tell you say that pikin no be my pikin. You dey force pikin. You wan put pikin inside my womb? You wan force pikin inside my womb? Pikin wey dey follow you, mommy, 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 even dey hold your leg. Na you dey deny. But I nearly kill the girl for road o. Na for road I see the girl. I no know the girl for anywhere. Na me, I nearly jam am with motor, and na oga motor, no be even my motor. I dey tell you. Wait, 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 wait. Yeah, make I think another thing dey go somewhere again. Wetin carry you carry oga motor comot? No be me o. Na oga na carry motor give me, say make I go use take go message. I dey tell you, I craze, I drink kai kai, wey I take carry oga motor. Na oga give me motor. See, I no know, e get as oga take dey look me, I no understand. I no know whether na good looking abi na bad looking. I dey tell you truth. I come make you give me advice. Give me advice. What am I to do? The only advice wey I go give you be say you just accept, tell me say this pikin na your pikin. Then I go come think wetin I go fit talk where oga dey. Because this thing wey you dey tell me now, you know, pikin wey dey hold your leg dey tell you, mommy, mommy. Dem no hold your own for leg. If you hold me for leg, I hold you for leg. As I hold you for leg now, they call you daddy, daddy, daddy. People go believe say na you born me. Which kind rubbish talk come be that one? This one na pikin now. This one wey you dey talk now na pikin. You be old woman. If you hold me now, nobody go. Me wey you dey call old woman. Me wey be small pikin. Na because I big like this. Me wey be small pikin, na you dey call old woman. I no blame you. That one. Na matter for another day. No problem. Na me small pikin like me, na you dey call old woman. Na God go punish you for this thing wey you talk. No problem. Man. Wetin you dey call? Madam dey call you. You say wetin? Madam dey call you. Madam dey call me. Yes now. Make I open door for you. Madam dey call me. Madam dey call you. Make you dey go so that me I go know wetin I go tell oga. Dey go first. You say madam dey call me. Wetin she say I do? Madam dey call me. You know wetin you do? Ma prepare myself physically and spiritually. No fa no na one am also. No fa no na one am also. No fa no na one am also. Mo dey go. Who and who dey go? Dey go, go see madam, make I dey go see oga. My own be say I go tell oga say the pikin na your own. I don talk my own finish. Which kind thing be this? Eh? Cassie. Yes, ma'am. Cassie, I am a woman like you, and I totally understand what you're going through. I know you're afraid that my husband will send you out of the house if you speak out. Here is it. I will make you a promise that that will not happen, because I am here for you. All I need is for you to tell me the truth. Is she your daughter? God Almighty. Which kind wahala I enter like this? Madam, I dey tell you the truth. That pikin na no be my pikin. I never born before. I never even sleep with man before. Will you shut up? How dare you lie in front of me? Do you even know what you've brought upon yourself, Cassie? Cassie, I will ask you this for the very last time. Is she your daughter? Madam, I dey tell you, no be small thing happen to me today. Na for road, the message wey oga send me, na there I for meet this girl o. As I dey drive oga motor reach, I just see small pikin wey dey front. Na I do sure. As I come down, I look front of the motor, I look under the motor, I no see the pikin. Only for me to enter inside, see the magic pikin inside motor. Since then, this girl don dey torment my life reach now. So you are telling me that she just followed you? Yes, ma, exactly, exactly like this. Na so you follow me. Cassie. Yeah, ma. You know you're lying, right? Yes, ma. No. Yes, ma. No, ma. No, just look at you. It is written all over you. You know what? I have tried my best. Thank you, ma. I will not ask you anything concerning this matter. And if my husband comes back and decides to throw you out, Rest assured that I will not beg for you. Get out. Madam, I dey tell you, seriously, like this now as I Will you get out and go and prepare my husband's food? How? Eliza, na God go punish you for you to make my madam wey no dey shout for me before, make dey shout for me. My madam wey no dey find trouble don dey find my trouble. Eliza, na God go punish you. Eliza, na God go punish you. Oh. Andrew. Oga. Why did you waste my time after I called? Oga, I no waste your time o. I dey for gate just dey hear my name everywhere, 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 everywhere. Now I say make I begin dey go around. Na so I dey go around dey find where my name dey come from. My friend, don't be stupid. Thank you, sir. How well do you know Cassie? Very well, sir. And the child? Is she the mother? Oga, that child na confusion o. I no know how this child come into this matter now. That child na big problem for this matter now. Eh? The child dey call Cassie im mama. Cassie dey deny the child, say he never born pikin. The thing just tire me. I no even know wetin I go talk for this matter now. I need you to help me find out the truth. Get the child anything she wants. Maybe biscuits or sweets. Okay, sir. I will do that one immediately. Now, now. Oga, no money o. Get some change from the dining table. Why will she bring a child into my house? I know wetin I go do. I don't know wetin I go do. I need to come. I don't know wetin I no need. The way I wan take show this girl, the way I go take pursue am, pursue am comot for this place, e go be am like film. E go be am, e go just be am like film. I go just. I don, because of this girl now, because I dey talk to this girl about this girl now, I don go cut my hand. Eh? See blood. Hey. I cut my hand, but blood no come out. Blood! Ah! Blood! Blood! Why blood no come out? Oh, you see this thing wey dem dey talk say if person talk too much, blood go dry for im body. This girl dey make me talk since morning, blood don dry for my body. Oh, blood! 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 Oh, blood no dey hear me again. No wan gree come out. Na God go punish this girl. Na God go punish this girl. Oh, this girl don finish the blood wey dey my body. Make I just finish this food. Make I just finish this food. The way I go take go, just go jack that girl comot for this house, eh, e go be like film. Eliza, Eliza. I buy two for you. Hey, Eliza. Thank you. Eliza, e get something wey I wan ask you. I wan make you tell me the truth. Nothing but the truth. And you know say I wan make you tell me the truth from your stomach to your heart to your soul. Because there's no time to waste time on a surprise time. You know? Cassie, na your mama? But I don tell una. Na my mama she be. I don't know why she dey lie o. Na my mama she be. The way wey I dey see your face, the way wey you dey talk, my spirit dey tell me say you dey lie. As I dey look you now, everything around you now na lie, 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 lie. Na him I dey see. Make e no be say you dey lie to me o. Because make I tell you the truth, if I found out, I go kpurukere kpurukere movement, come find out say She no be your mama. The way wey I go bundle you out of this house, you no go even like me. But you know say I be small pikin. How I go dey lie like that? You small pikin. See person wey dey talk small pikin. You wey already wan fight oga. Na be small pikin. With this one wey dey do pra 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 pra, na you dey talk. See, make I tell you the truth. There is no small pikin wey dey here where you dey o. I don talk my own finish. I go go dey come back. But make sure you dey tell me the truth o. And what did she say? Same thing. That she's not a child. And do you believe her? Of course I don't. All I see is fear. Fear that I'm going to send her out of this house. Mm-hmm. That child cannot stay in my house. Babe, you have to calm down. I do not see why she will have to deny her own child before me. My point exactly. I mean, how can she go through the stress of carrying a baby for 9 months just to deny her? She must send that child back to wherever she picked her up from. She must! Of course she will. Talk to her. I will, but babe. Talk to her. Now! Babe, I will, but don't be too hard on her. Okay. Mommy, I dey hungry. Wetin you dey do for here? Shebi I tell you say inside that room. Wetin you dey find for this dining? I dey hungry. I dey hungry. I say make I come find. Simple instruction you no go fit carry out. Simple common instruction. Sassy be. Yeah, I dey hungry. Aya, wait to make I go. I say, no touch this food. No more oga and madam food. No try am o. I dey come. Which kind? God, God, abeg, which kind wahala I come put myself inside like this? Eh? Which one be say this girl dey call me mommy, mommy? Eh? Young girl like me, then dey call mommy. And say she no get parents, abi na wetin? I no know. God abeg, I innocent o. See how this pikin just dey carry my leg dey come out o. Eh? I never do bad thing with man, how I go take get belle, no talk of to come born pikin. How I go come deny my own pikin? Why this girl dey do me like this? Which kind wahala I come enter like this? Hey o! Hey o! Agbataobi m o! Hey o! God! Hey, how I wan take tell oga now say no be me born am? The girl dey call me mommy. Abi I born for dream, I no know. Hey! Oh. Up slap wey I no deserve from my madam. I'm sorry for the inconveniences. Your ancestors, na you go dey tell that one. You no fit tell me that kind sorry. Your ancestors fit see them, tell them that one. First of all, I get wetin I wan tell you. I wan make you go my friend house tomorrow. My mama friend. She go give you 10 million. Use am go give the doctor wey dey take care of my mama. So that they go fit save my mama life. that girl the way wey madness take dey start. I no know whether na physical dey abi na spiritual. How me and mad person take see? Who send me this kind life come by this time? How person go dey send me, make I go touch 10 million? Me wey never even gather 200,000. Which kind life be this one? Please, help me go to my mommy's friend's house. She will give you 10 million. Take it to the doctor so that they go on with the surgery. Please. I came to you because I know that you are the only one that can help me. Please. Hell, see the kind problem wey I bring upon myself. Sacrifice is the only thing that is keeping you from what you want to gain. You cannot stop, even if you're wishing to, 'cause the consequences is unbearable. Ego ọbala, ọ naghị akwụsị. Ọ naghị akwụsị. Once you enter.